Placer di por saluda bo, un placer di por bisa bo bon siman, mi ta spera cu tur hende ta bon, mi ta spera cu e dianan aki ta bayendo bon, trankilo, den bon compania, preparando pa e ultimo dianan di aña 2022 y nos ta na caminda apenas algun ora leu di e experiencia Kunuku Wonderland den Renaissance Convention Center djaranson awo, dia 21 di december cuminsando pa 8 or di anochi y nos ke gradici tur hende cu ya tin nan carchi caba. Nos ta bay disfruta di un tremendo experiencia anochi aki. Despues di asina hopi aña cu mi no a presenta un concierto di Pasco di gala den un ballroom manera ta den e caso aki Renaissance Convention Center, nos ta bek den e ballroom aki pa asina presenta e concierto aki yena di bon musica, yena di bon artistanan cu lo ta riba e scenario hunto cu mi pa nos presenta un lista largo di cancionnan. Mi ta sigur cu boso lo gusta clasiconan di fin di aña den varios idioma, pero tambe e exitonan di e proyecto manera boso gusta e proyecto Hey ta Pasco. Awe nos ta bay tin un programa basta cortico pasobra den algun minuut nos ta estrena riba social media, riba plataformanan digital, e homenahe of e grabacion di Premio Nacional Criollo di Oro, cu tambe tabata e homenahe na nos Maybelline Arends Croes, cu a tuma lugar dia 30 di november den Cas di Cultura. Nos ta contento cu nos por estrene awe, pa asina tur hende por disfruta di dje. Pero nos ta bay conversa un tiki di e detayenan na caminda pa e experiencia Kunuku Wonderland, obvio, hunto cu mi awe nochi. Ya cu e ta bay ta un conversacion hopi cortico, den un par di minuut nos ta caba cu e transmision pa despues, despues di 15 minuut cu nos caba, nos ta cuminsa cu e estreno di Premio Nacional Criollo di Oro. Arthur Loefstok. Con ta, Arturo? Sinta cu mustache. Ja, ni modo. E co-host di Na Cas cu Edjean. Y e tabata sa ora cu e programa ta bay pa cuminsa, cu nos ta cuminsa, dus el a bula mi sinta den scochi. Con tur cos ta bayendo, Arturo? Bon, cansa. Preparacionnan, abo cu team, o resto di team Go Cultura ta in charge di hopi detaye. Si, nos ta bezig ta delivering tickets, making sure cu de laatste detayesnan di sonido y luz, convention center, ya, tur esnan cu ta bay ta yudando nos durante e anochi aki, hendenan cu ta bay seat hende, pasobra tur hende lo bay ta sinta na stoel. Na mesa. Na mesa, sorry, mesa. Dus full un team ta bezig ta wak kende nan tur a reserva prome pa wak ki mesa nan ta haya. Dus lo bay tin un anochi mas cu nos no, dos anochi mas cu nos lo no bay ta durmiendo. Pero tur cos a mustra hopi nice. I mean, E reaccion, pa loke ami ta mak mee, ta hopi positief. Pa varios motibo, pasobra despues di 2 aña cu no ta tin concierto di Pasco di e grandura aki, hopi hende ta haya oportunidad back di no djis bay un concierto di Pasco, pero bisti di gala, m'a ripara cos aki ta algo cu hopi hende tabata entusiasma warda riba dje. Pa bisti nechi y bay un concierto den un ballroom. Mi no ta sa cu ta un cos asina importante pa hopi hende den nos comunidad. Un cos cu nos ta echt mak mee, vooral ora ami ricibi e reservacionnan. Y manera pa bisa, aki nos a dicidi cu tur hende ta bay sinta na mesa cu stoel, full VIP setup. Full VIP. Y ami ta gratamente sorprendi cu apesar cu e promocion a cuminsa, si bo bon dia 1 di december of 30 di november, den Premio Nacional Criollo di Oro nos a pasa Si. un invitacion. Pero despues el a stop un par di dia, pasobra nos mester a bay afo, pero e reaccion ta hopi positivo. Si, ta wel, ta bisto toch wel. Nos tin hopi mesa ya reserva y cumpra y hopi hende bayendo. Y basicamente ta full e sala di Renaissance ta bay wordo usa pa e concierto akinan, cual pa mi como artista y pa tur e otro artistanan, musiconan, bailarin, mi ta kere sa cu ta un tremendo experiencia. Claro cu si. Kico ta bo expectativa pa djaranson? E parti musical, dus e clasiconan cu ta bay wordo toca, e manera cu nan ta wordo toca, mirando cu e banda lo bay ta un poco mas extensivo compara cu na aña Lo usual, 2009, 2008, 2007, bo tin rason. Dus esey ta algo, bo bisa cu ba upgrade desde 2009 pa Den sentido di cantidad di di musicos. Musico, etc. Pero tambe, bo sa, ora cu nos tabata trahando riba lista di cancionnan, bo tabata puntra bo mes ta kico precies. hende ta gusta, pero den nos conciertonan basicamente kico cu nos presenta, Ta. e hendenan ta disfruta. Pero toch bo ke scoge algo cu toch ta diferente di loke awor presenta prome. Ja, si bo usa e formulanan cu hendenan djafó, artistanan grandi djafó ta tuma, hopi di nan ta keda den nan clasiconan. Dus esuna cu hende por identifica nan mes cune. Pero den bo caso mi ta kere cu bo exitonan tambe hende ta pidi pa nan. Dus no matter kico bo haci, bo tin cu bin cu bo bes alegria, bo bo Yen di energia, gozadera, ta cos cu hende ta echt echt Pidi p'e. spera y pidi p'e. Anto tin bia bo ta desea di salta un aña y no presenta nan, pero No por. den e concierto mes si bo even even durf di bisa no a bia aki to, nan ta no pero nos a bin pa esaki. Dus e ta great pa experiencia y y djakinan nos ke gradici tur hende pa e bon reaccion, nos ke gradici tur hende pa a cumpra nan carchi of a reserva nan carchi, delivery ta bay continua despues di, despues di kico, despues di cuarto pa, cuarto pa ocho, mi sa cu e team lo ta riba caya pa sigui, pa sigui entrega carchi, y peticion ta sigui drenta, mi ta imagina cu pa esnan cu ta mirando si mañan nan lo kier reserva ainda, con esey lo bay, nan lo mester pag'e na porta of? Mi ta kere na porta. Ok, ya como ya no tin, no tin mas delivery. No. Ok. Pasobra nos bay besteed mas tempo riba e produccion Produccion bia mes. mas. Alright, dus pesnan cu ta interesa den karchi, comunica cu nos via 569 5442. Nos lo percura awe ainda pa reserve, si por, awe ainda pa delivery. Y manera cu bo scucha Arthur bisa mañan, ya si bo kier reserva ultimo ora, bo lo tin di bin na porta. Nos Pero, kier pero percura cu e nomber lo ta na porta, si. Sí, esey sí. Dus, preferibel pa hende por yama bisa cu nan lo bay bin si pa nos por ta sigur pa parti nan, parti nan mesa. Pasobra cu sowieso Renaissance por tuma di cierto cantidad. Y nos a geef door caba bo sa pa nos mantene e sala toch wel ruim cu hende por cana bin bay. Dus pa ta netjes toch wel pa tin cierto cantidad di mesa so. Pero ya, mas cu claro si tin hende ke bin nos por wak con nos por acomoda nan. Acomoda nan na e mesanan. Si. Djaki banda tambe nos ke gradici tur esnan cu a percura pa haci e E proyecto aki un realidad. Manera boso sa, continuamente nos mes ta bezig cu varios proyecto. Proyecto no ta ni caba, e otro ta cuminsa. So nos ta kere cu ta hopi importante pa keda haci e proyectonan aki, keda crea plataforma pa e sector cultural y e sector creativo di Aruba por tin e oportunidad pa sigui crece, pa wordo empodera, pa wordo eleva. Y pa cu e proyecto aki nos ke cuminsa na gradici e nos amigonan di Papiamento Restaurant cu a provee e espacio pa nos pa haci un tremendo photoshoot. Mas laat nos ta bay comparti un par di e creacionnan, e diseñonan grafico cu nos a crea pa cu e proyecto aki, poniendo mas enfoke riba e artistanan cu ta parti djesaki. Nos ke gradici Edward Ellis cu a permiti nos haci uso di su di su cigar room. Cigar room. Un lugar hopi vintage, hopi bunita. Y tambe na e fotografo Van Gassant. Gassant. Di Gassant Photography cu den un par di ora a haci un tremendo trabou. Y na e artistanan, so mi ta mirando e flyer awor aki, e artistanan cu a presenta pa hunto nos por a saca e potret aki, cu a bira e potret oficial di Kunuku Wonderland. Pero tambe nos ke gradisí Setar Aruba NV, Web Aruba, nos amigonan di New India Assurance, tambe Aruba Bank, Unoca, Superfood Plaza, Clickprint pa nan apoyo hopi balioso pa por a hasi e proyecto aki un realidad. Y claro, e team di Fundacion Go Cultura cu ta proveyendo varios tipo di sosten na e proyecto aki. Na e team tras di camera hopi danki tambe. Nos ta hopi entusiasma pa djaranson ocho or den Renaissance Convention Center Pa e experiencia Kunuku Wonderland y pa tur esnan cu ta puntra si exitonan di Heita Pasco tambe ta parti dje concierto aki. Nos ta nos ta bay clausura den den algun seconde Arturo, kico kico ta e ultimo mensahe cu bo kier laga pa nos viewernan? Ya, sowieso e lo bay ta un tremendo show. E lo cuminsa ocho or, e lo bay caba segun mi rond di diesun or den ey. El bai ta un ambiente hopi laid back, hopi placentero y tambe ya e musiconan ta bai toca ya nan ta gewoon echt sublime dus ayera cu nos a wak nan ta toca ya ki mas mi por bisa. No bai mi caminda, nos a bai tuma un break comercial ora nos ta bek Nos ta bai wak ken tur ta manda no mensahe pa nos manda saludo, duna bo e ultimo detayenan di Kunuku Wonderland. Un djis nos ta bek y mas lat, cuminsa cuminsa plama e noticia cu nos ta estrena riba e página di Go Cultura, mi ta suponé riba mi página tambe di Facebook, e grabashon di dia 30 di novèmber den Kas di Kultura ku tabata Premio Nashonal Krioyo di Oro i tambe homenahe na Maybelline Arends Croes. No bai un kaminda, Jesus ta bèk. Pa promé biaha sinti bo di un kunuku Wonderland dia 21 di desèmber, un anochi musikal dòrná ku e ambiente navideño, kanshonnan inolvidabel di Pasko ku Edjean Semeleer i su músikonan invitá. Entrada lo ta únikamente 50 florin. Obtenibel online of via WhatsApp 569 5442. December 21, Renaissance Convention Center. Experiencia e Kunuku Wonderland ku Edjean. Landing back into enjoyable shopping and dining, I can ensure you that we still take all the measures and requirements seriously. But at Aruba Airport, certain things are still unchanged. Your safety will always remain our priority while you shop and dine in frequently sanitized areas. Once inside, you will encounter a large variety of souvenirs, gifts, duty-free items, fashion items, and more. Share your fun island experiences while reminiscing over a tropical beverage or flavorful ice cream. The possibilities to make your visit fun are endless. Everything changes, but a happy vibe will always remain the same. Na 1932 a desalina awa pa prome biaha na Aruba. E prome produccion di energia a tuma luga na 1958. Si tin un cos cu nos a siña den e 90 añanan tras di lomba, esey ta cu tur cos ta suheto na cambio. Pero locual no a cambia durante 90 aña ta cu web ta un combinacion di hendenan capacita y mashinnan innovativo y den e añanan nos dilanti web su hendenan y su mashinnan lo keda na bo servicio. Feliz dianan di fiesta y tur cos bon pa aña 2023. Aruba, danki pa e sosten y confiansa. Hunto, pa un aña nobo yen di speransa. New India, bo trankilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India su compromiso ta brinda bo e mihor servicio pa segurikas, Negoshi propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India ta desea bo un feliz Pasco y un prospero Aña Nobo. Abo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na sinku ocho ocho bintiseis trinta i kuater. Mail, clickprintaruba at gmail dot com. Clickprint, den Avenida Emilio Cruz, shen seis, local tres. Nos a haya mensahe di hendenan ku ta reservando awor aki ku a mira loke nos a kabi bisa awor ei. Ah, i mi ta gewoon pidiendo nan, si, mi ta gewoon pidiendo nan location, si, shownan boso por transfer. Nos ta manda boso e a kuenta di banko di Fundashon Go Cultura, pa asina bo boso por hasi un transfer riba e kuenta di Go Cultura i nos ekipo di Go Cultura soiso ta perkurá Si esei ta un dje servisionan ku nan ta provee na e proyekto aki pa pa deliver, by the way un special mention pa Amy ku Mike, thank you so much guys tambe pa. I Tai. I Tai tambe pa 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 asisti den e proyekto aki. Amy ta ta eksperensiando un di e fasetanan di e tipo di proyektonan aki. Un un un. Un experiencia cu el a bisa mi ta haye masha peculiar cu el a siña hopi di dje y ta siñando hopi di dje. Y ta hopi mensahe nos ta hayando ainda. Dus na tur esnan cu ta mirando, nos lo percura pa boso haya boso carchi awe. Y pa asina boso por tey den Renaissance Convention Center djaranson awo, 21 di december. Nos ta cuminsa ocho or. Portanan lo ta habri cuanto or? Desde shete or caba? Shete or caba, si. Ok, Shetor, ku bo yega bo lo topa zoizo ku e ekipo di Kunuku Wonderland ku lo hiba bo òf mustra bo na kua mesa bo lo bai sinta, pasobra manera Arthur a bisa e setup full e setup den e sala di Renaissance ta VIP, dus mesa ku stul, e biaha aki no tin VIP, general, standing, no, e ta full mesa ku stul, dus tur hende ta bai mak mei un trato VIP. Kòrda ku e show ta gala, dus e dress code ta gala, si bo ke bai tropical gala, tropical elegant, whatever. Sinti bo kreativo, pero e ta algu hopi nètjes pa asina nos por disfrutá un par di dia promé kaba di e dushi ambiente di fin di aña ku bon músika, ku tremendo artistanan riba esenario. I manera bo a bisa, ongeveer konosiendo mi konsiertonan tres ora di concert, tres ora non-stop di bon músika i variashon di músika, variashon di género musikal, variashon di idioma. Manera ku tur nos konsiertonan ta konosí p'e, pero sí despues di hopi aña bèk den un ballroom grandi asina pa un konsierto i sinkuenta florin so pa entrada. Sí, pero Bo ta imaginá bo si e concierto bira manera nos a planea inicialmente? Con awa basha mainta? Well, bo wak e prediction, awe awa basha, y awe no ta tin, no tabata tin muchu, mi ke sa, binti por ciento di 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 precipitation. Oh, el a cambia. Charanzon tabata tin sinkuenta por siento chèns pa awa yobe. Ok. Ora ta mustra di ta breezy. Pero e risiko ei mi no ta kere ningun hende den su den su bon mente i su sano huisio lo kier a bai tum'é pa nos bai den un kunuku di bèrdat pasobra tin nan einan e idea nase pa bai den un kunuku di bèrdat. Nos a Nos a anunsiá by the way ma wak ma wak e ma wak e poko di un post ku nos ta menshonando na kua kunuku e ta bai ta te asta. Sí. Pero nos ke gradisí Santa Rosa, nos ke gradisí e doño di e kunuku aki ku ta net banda di Roy Prikichi. Prikichi. Ku a a perkurá pa a a a yama nos, invitá nos pa nos bai wak e kunuku. Eiden inisialmente e konsierto aki mester a tuma lugá, pero imaginá bo, bisti bunita, Sintá na mesa, disfrutando di concert, awa cuminsa basha. Abo señora cu bo make-up, cu bo cabey bunita haci y no, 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 cu el a bira un desaster. Toki Wimperson caba ta bay abo. Dus, p'esey nos ta contento y agradecido cu Renaissance Convention Center a permiti nos a brinda nan nan sala y asina a percura di duna tur nan sosten pa nos por haci'e den Renaissance Convention Center dia 21. I e ta bai bira algo great. Ai si. Hopi great. Any last words? Um, no ya, my um, djaranson. Ke pasa djaranson? Nos ta spera hende tur djaranson anto wak bin presencia e show. Sowieso nos lo bay ta entregando tickets dentro di poco, poco rato, mañan ya, locual cu por ainda. Plus bay take care di laatste detayesnan di e show. Wak tur cos ta cana bon, e hendenan pas bay stage, esunnan cu ta bay hiba hende na mesa y nos a wak nos a sluip mustache den e show. Ah, bo a caba di compromete cu algo aki. Chochi, bo ta bay dun mee den e show? Bo tambe ta bay canta den e concert? Ha? Mustache? Nos ta bay, nos ta bay canta un cantica pa Mustache? Cu Mustache? Si? Cu e bala? Bo ta bay subi cu e bala? Nos ta wak si Mustache tambe por forma parti di Kunuku Wonderland e anochi aki. Pero shona nos echt ke gradici boso pa e apoyo, nos ke gradici boso pa e sosten. Un biaha mas nos ke gradici Setar Aruba NV, New India Assurance, Aruba Bank, Super Food Plaza, Web Aruba NV, Unoca, Click Print, Papiamento Restaurant, Go Cultura Foundation pa tur e apoyo ku nan ta brindando ami komo artista pero tambe na henter e proyekto aki Kunuku Wonderland, na tur tur hende ku ta brindando nan sosten, nan apoyo sea ta kumprando karchi, na e promotornan na radio, tur e DJ-nan ku ta hasiendo promoshon, prensa en general ku ta publikando nos komunikadonan pa asina komunidat por tin informashon mas den detaye. Hopi hopi danki na e team tambe di Go Cultura patras di camera, e team ku ta ku ta bezig hasiendo tur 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 poniendo tur enfoke riba tur e detayenan. Guys hopi danki di kurason. Y esaki ta bay bira mi mi sign off pasobra e proximo bia cu boso lo wami lo ta riba escenario, dus wami live anto. So djis ki boso ta bay wami den e show tambe dedica na Maybelline, Premio Criollo di Oro. Pero e proximo bia cu boso ta bay wami live riba stage lo ta dia 21 di december cantando pa boso den Kunuku Wonderland cu un tremendo orkesta, cu artistanan tremendo, bailarin parti di e concierto akinan. I di bèrdat mi ke gradisí tur hende pa pa tantu kosnan bon i pa un un tremendo aña. Shona hopi danki. Boso keda pendiente pa e estreno di Premio Nacional Crioyo di Oro ku ta un djis riba e paginanan di Go Cultura tambe di Edjean Semeleer. I nos ta topa djaranson 21 di desèmber. Danki. Den Cas Cultura, den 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 Renaissance Convention Center. Cas Cultura ta bai bira otro aña un par di bia tambe. I mean, nos nos tin proyectonan planeá pa otro aña tambe. Shona hopi danki. Anto nos ta topa djaranson awo den Kunuku Wonderland den Renaissance Convention Center kuminsando pa ocho or di anochi. Tur kos bon i si ainda bo ke reserva bo karchi komunika ku nos. Pasa un felis anochi. Take care.